Si un día amas a alguien que a ti no te ha de amar, no le reproche nada y déjale marchar. Amor no es compromiso, es algo liberar. Para no ser felices tienen que amarse igual. Para no ser felices tienen que amarse igual. Por eso es que te digo, con mi buena intención, espera con paciencia, sin desesperación. Hallarás desengaños, tristezas y dolor, y tú al fin del camino hallarás ese amor, y tú al fin del camino hallarás ese amor.